Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang Bunda semuanya. Kita bertemu lagi di channel Istia TV ya Bun. Ini aku mau mukbang muktis jambu air ya Bun ya. Sebelum makan kita berdoa dulu ya Bun ya. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Mari kita santap. Mantap Bun. Tapi seger, bikin mata piar gitu ya Bun ya. Asam Bunda.
Maaf ya bun, karena terlalu asam. Aku nggak habis bunda petisnya hari ini. Udah kenyang. Bye bye, sampai jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.